Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowela sula bunu bwa wenge di malande olanga o kalata Yesaya be pasi mwatanu na betanu mwemba mulonde mutoba nde na di malanga mɔ. Esele biso dilonge mwenge ebweya na mwatanu na miba Yesu Emmanuel. Yesu Emmanuel sangwam nalo balam dipitalam bana sido gamen bolatoso na bwam ke wa oso ngwane bamu tango na tem sote na wa nuwedi o nyolam na jemeya na tingam te na wa na te na o kwedam o mendeno ngomba o mo na wa. Masoma matike bena wa Yehova lobala lunge onyola bon bunya na ndedango o selondola su tongwene yalango o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen. Yesaya bepasi mwatanu na betanu mwemba mulonde mtoba oten etila bena pulise Yehova oponda amawele no sobe bilemo oponda eno bebe. Amen. Bona tete na bona yeye. Ombusa biso langa mun mwemba di masontan na ponda ewo tete ena asisobe. Indi bia na ponda ewo apoti. Ndinika nyepe mbale ngana tomale mabise biso na ben ponda ai mapula no osengane biso ke la tuse jemi alao nyai abwano nyongi na disenge sese nya bebolo basu nde ponda nye abwano nyongi tobotobo sisi ya biso bebe ke di matele ke di mabwa nyongi o jongele mo o mambo masu nde jongele mo na iwie tonanika ye nona ebebe ponda yese tobotobo biso badu bedi akwalisa ne biso na ye na biso na tena osula wasi na bwandi nyongi onyola ye ne pasi na di pulise Yehova bon bunya tonanika ye nona mia mo ti mabwa nyonga obuka mine mia jabe ye biso momene bon bunya na bobende biso bunya opulise Yehova oso wala sulewe o ebolo te di mabolano o eyala te di mabuise no di pulise mo ja pulise pende mo na kengenge ke ja wele pe biso mene bebe o dolisane mo ngana dolisane di ma dolisane no mo di ma londo pe mo o mbasane di mo asu mo mene a namse bun bunya onyola longela su na onyola eduba dina lao o Kristo Yesu yete na di pulise mo nde na nyonga sunyese. Amen. Yehova lobala lunge etenge na na bolende owa masoma o nyola yene yala obodino biso nyola wenge e mongele nde biso na dipulise Owa abeya bisɔ di njabeya ubwa bwabo bwa bonu bunya na nika nde be bisɔ ndɔti na nyɔngi boti abe botedi bau na te na osu o dina la Yesu Kristo. Esele ate na sosmewa onyola mikusa na bana banyuwe onyola bato ba beboa na onyola babowedi onyola batakedi ba nyai na nyai nde na onyola mandabo masu ma mbia ya awanié nanu masengem ka wesele na bonu bunya bobende biso bunya bwa tobotobo ka moto mo di mapulisɛnɔ owa ebanja webɛbɛ. Na makwanɛ wa onyola ikombwasu nde na nyola mwemba mongo koise ealango omonyawo odina la tete muna na mudi musangi nde na maakwanɛnɔ owa na bolala wa masoma. Amen.